Is somí rud a féile teáil hí ar trá. Feictar aon clocha isce agus go leor ó eile. Is mis maia agus inneo bhí mu a fisrú faoi gáine. Tá san lu céir leis is cosú gáine. Ach céir go tíadach é gáine. Is éad atá gáine ná písaí bagad a chlocha a brisú ó chlocha móra a bula ná chéile ar fan na cétas na mílta bliana. De lú an ránaí gáine is mína agus is sinne atá se. Brahan dá gáine ar na míanaí agus ar an dríidir a bhís na clocha a brisú síos. Feice tú go mbíonn an gáine níos dúracha in áitúáin ná an áiteile. Baineann sé seo leis an méid calcium agus iarn a bhíonn na clocha a bhristar síos. Tá clocha láidir nach bhfuil, mar sin cecha í bhristirid. An airg is cúis leis. Tá clocha láidir ach tá airg níos láidir a fós. Fiú go dógann sin na cétas na mílta bliana iad a bhrise is é an tuisce is cúis leis. A bhacha tú cruthanna sa gáin a riamh. Feictar páil na scanamara nó bhíonn sa tíd amá. Agus feictar rion a bhágan na lugach ina í a chomá. Breanann sé cinálchas le ucht a róta ar mhór gáine. Ar nói is féin linne cruthanna chuir sa gáine freisin. Is málam sa gáine úsad chun cúis an gáine. Ach is féidir úsad ar bhealaí eile chomá. Measc ar gáine le críomhagus na gáirí chun fátaí chur. Tugann sé seo deis níos áir chun na fátaí fás sa tála. Is an mé bóthir, drehead agus cosán atá dinta gáine. Ústar é chun tiche agus fergna bhthógail agus go minic measc é le cement chun brící íana. Tá sean swag bhfuil tusa idirthaí I dteach comhaonanta gáine inis díadach. Ar nói is féidir linne fergna bhthógail as gáine nach féidir? Meas tú céad eile uíos maithí ag a trá.